Thobela ka moka. Tjading na le kgono ke a le dumedisa mo gohle le tlo ba gona le thaeditše Mzansi Carlton. Ke tlo bolela ka history ya kereke ya ZCC ka mokgwa ba ile go ba re botša ka nako ela ke sa le ka Kwanzi. Go na le mogala jo mongwe ba re ke Mamabolo, ke yena mogala jo a ile go a re botša ka history ya kereke ke nako ke sa le ka Podingwana. O ile a re botša re ka letšatši le lengwe ge ke le kua Podingwana, mogala jo Mamabolo a re botša ka bophelo jwa kereke ka bogolo jwa kereke ya ZCC. Ga re botša ka bogolo jwa kereke ya ZCC, o ile a re mothumi wa kereke tatago e be le Marobathotha ena Engenase. Ye Marobathotha e be le ngaka e kgolo kua ga Mamabolo, e be le ngaka e kgolo, ane ye ngwana gago Engenase o ba diša dikgomo a ntse a mo dišetša dikgomo. Re kwa gore ka leng la matšatši o rile ga a diša dikgomo a ntse a tsamaya a namela thaba ena kua Mamabolo, gwa no makala go etla moya, go etla moya o mongwe o tšea kefa ya gago. Ge o tšea kefa ya gago šile ya kua godimo ga mohlare ya lekelela, a re ga e lebelela go tšwela ka kua gare ga yona go tletše mahlare a matlakala. Ka ba ka gopola ntate Mokotongwa ke a bolela a re ge ena e le kua le ena o ile a kwa lentšu le la mmotša re ge ka morago ga thapelo ge o ka re wa re šala morago re tlo go fa setšhaba. Jale le yena o ile a kwa lentšu la re go wena mahlare a la go ka kua a ra go reng, ena re a tsebe. A re wa bona lentšu le la re wa bona mahlare a lego ka mogare ga kefa ke ditšhaba ka moka, ke mehlobohlobo e tlo go tla mo ga Mamabolo e tlo rapela Modimo wa Thabo a Sione. Hei, ke nnete o ile a kwa a re ke ge a fetola a re ge ba e le nnete go wena Modimo ka nnete a kefa e boe gape mo hlogong yaka ka mokgwa e tlogile ka gone a e boe gape ke fela ke nnete ile ya boa gape ya dula mo la hlogong ya gago. Hei, a ntše a sa re a sepela mo ke ga a bona hlako ya kgomo e le lesukeng, gana mo lentšu le lena la bolela le yena gape a re gana fa o tlo tšea ditaba o di iša go setšhaba se se tlo go tla kua. Gomme ka nnete o ile a boela morago a ya botša tatago Marobathotha. Tatago o ba ntse a sa tshepe gore ka nnete ye Engenase ntho a e bolelago ke nnete. Gomme Engenase o ile a mmotša a re tseba gore ge di le latelago e sa le forogo o tlo psikologana mo fase kore o tlo rola, o tlo psikologana mo fase nka o bolela ka maleme o fihla le dikele. Hei, ke nnete tabe ile ya diragala ya re tšatši le latelago e sa le forogo ena tatago Engenase ka ge e be le ngaka o ile a psikologana kua kgorong kua lapeng a bolela ka maleme, a bolela a profeta, maybe wa re a bolela maetafo a riang a psikologana mo la bolela ka maleme a mang a sa kwešišego. Ke nnete o ile ga le dikela a emiša ke ga a tlo tshepa
gore ka nnete ngwana wa gagwe mohlomong o romile ke Modimo. Hei, ke nnete ge e ya pele, nako ntse e ya pele, Engenas o ile a nyala, o ile a ba le basadi ba babedi. E mong mosadi e be e le wa Mogamamabolo, e mong mosadi e le wa kua Botswana. Then mosadi o mogolo o ile a bela Edward, o wa bobedi wa kua wa go tswa Botswana o ile a bela Joseph. E le gantse ba gola e ba banna mola, Edward o ile a ya tlamega gore a ye sekolong, o ile a tloga a ya university. Joseph ena a šala. Letšatši le lengwe ena mothumi ya kereke gantši a dudi a botša baruti ba gare kereke e tlo tšwa ripa tše pedi. Ka nako e be sa tšee ba le leswao, mohlomong e ngwadile gore le ke la naledi le ke la leba, e be sa ntše ba le leswao, e be sa le lešela fela. Ke nnete ga a bolela ria o ile a ba botša le bagalalewa a re ke tlo ya kwa Swatseng, ke tlo boa ke nyatšegile. Ba se kwešišo o ra gore a re mara fela kereke e tlo tšwa dipša tše pedi, mara ke tsebe gore o tlo ba jwang. Bagaladi ke nnete, ka nnete nako e ile ge nako e ya ke ge mothumi ya kereke ke nnete a ithobalela. Ka morago ke go e hlaga monno mongwe ba mmitša gore ke Ntsimande a e tšwale kwa Swatseng. Ke Ntsimande moya o ile wa bolela le yena, wa re monna ke ya go Roma kua polekeng ba re ke Polokwane ga Mamabolo, ke ya go Roma, tsamaya moo o ba bontšha e le go yena. Monna o ile a tšhoga na ba ka seka ba mpolaya gore ba dira bjang. Moya wa rawa ke tla ba le wena tsamaya. A jwalo ka gore ga go ne dinamela ra no tsamaya. Ke ge monna o a hwetša tšona dikoloi di mo nametša mahala, wa go fihla ebile nngwe e mmeyana kua kgauswi le Moria. Ke moka ke ga a botšiša ba mmontšha šole a ya a fihla mola a ba hwetša bagalane. Nto e ile ya go mo makatša ke gore polelo ya Sepedi o ba sa e tsebe, mara o ile ga a fihla kua a thoma go bolela Sepedi a ba sa e tsebe gore moya o ile wa dira gore o mo dire gore a bolele Sepedi. Go ra gore mohlomong go sa bolele ena go na le moya o le ka mogare gago, ka ge tate Mokoto a ile re lebe ra rutega ra kwa. Hei, ke nnete o ile a ba botša re banna ba ndumile. Bagalale ba le bona ka ge ba dutse kwa kgorong e ba šetše ba kgethile Edward gore e tlo ba moetapele wa kereke, ka gobane be ba lebeletše gore ke yena o mogolo. Ba re no wo wa mosadi wa monnyane wa go tšwa kae kore ka namang ba šetše ba ne le moya wa go kgethologana. Ba re no na o mogolo ke yena kereke e mo swanetšego, ba šetše ba kgethile yena. Hei, ke ge yena a re mpontšheng bona ke ba ba bontšha a ba beya mo e le ba babedi ba ba beela ditulo. Ke ga ya kwa a fihla kwa go Josefa a re ke yena o ba se tshepe, a ba botša ba ntaile mo tseleng, Modimo ntaile a re ge nka mo swara ke tlo swa letsogo. Ba ile ba mo thušitše ba re monna dira jwalo bone le kgone go tshepa ka gore o sa dire re tlo go bolaya. Ba ile monna ka baka la go tšhaba lehu o ile a fetše a mo swara a swa letsogo. Ke ge ena Josefe maybe a eme a motima. Hei, ka nako e o le wa tswa a hlakahlakana ba ile ba bona gore ke nnete Josefa ke nnete o kgethile. Ke mokana Edward o ile a ngala a ya ka mo gaufi le yena, baruti ba bangwe ba ile ba
tsamaya le yena gomme Josefa o ile a šala le ba e lego ke ba bafeunyana se ba bantši. Hei ka nako eo go be go nne koloi engwe ba e bitša gore ke mankhanakana e be e tsamaya ka papa go bona. Koloi eo e be le koloi ya go makatša ya go dira mehlolo e dutse ka mola. Gomme ntwe ya mokhukhu e thomile ka nako eo wa thoma wa tsoga ntwa. Wa go tsoga ntwa ola o mogolo wa ka kua a re banna a re direng manyanyatha gore re binele mekhukhu ele ka re kore ka nako ele ya pele go satse ba dula mekhukhung tshwana kua ga o teng ba le gone mekhukhu go dula mekhukhu a re no a re o binela mekhukhu ele ya Joseph ke mo ka re tšee malamo ola wa kereke le koloi ya mankhanakana. Hei ke nnete ba ile baya ba tsošana tlhagara gaeo ba e binela mekhukhu ela e ba santse ba tšee molamo wa tshipi o ile wa pala. Ba ile ba santse kwa o le boima o ba roba e ntse le ba bantši ba ba fete ba go tlola ba re kolo le gona ya pala. Ba boela ba botša etote ba ra wa re paletše. Hei ke nako eo ge ke kwa monna le mongwe a bolela kua le wa kereke ba re ke sinus ela e nngwe e thomilego ya ba apara jwale ka matsatsi ba ro ke ya sione nngwe e thomilego. Monna la ga a bolele nnete ga re kereke ya mathomo ke ga gone kereke ya mathomo kereke noba e tee e ge di tswa diripa tše pedi di thomile ka nako ete ga gone le kgolo bile ga gone le nyana jalo ya ba gore no ba palela. Ke ge Josefa a ile a tima monna ola o ile a sa boela gagabo o ile a napano dulana kwa ga mamabolo ba mo agela motse gore ge go etla a tlo dira lekgotla a eme a ba bontšhe gore na go ile go a diragala eng. Ntho eo ba e tseba bana ba kereke ya Stam ba e tseba jalo go ile go ba bothata go ile go ba boima fela nka baka leo ke le gore no e re ke letsopo le leng history. Ke nnete ba etse ba dutse ka mola ya be gore Josefa o thoma gore no ka gore Shiva ola mogola ke o ile ka kua jalo a re thomeng le nna bagale re bonana re ka bea leswao lefe. Ba ile ba nagana mola ba bangwe ba re ka bea eng bangwe ba re ka bea ya ba feta ile gore no yena wa botsa nna a re beng leba ka gobane o re leba o re ke sempolo ya gore ka nako la Jesu Kriste a kolobetša go ile go a tla leba e le moya o mokgethwa gore ba etse bjalo ka leba le lego mo dihubeng jalo ke moya o mokgethwa. Ola Naledi le yena o ile a re a le ka kua le yena a re direng se ka le rena le bona ba ile ba kgetha Naledi ba re Naledi ke ile gore ile ya eta banna ba le ba lekua go ba iša mo Jesu Kriste a ba belegetse go ntse. Hei jalo wa bona ba le bešo ke ba thomile go kgopagana moo ya re ka letšatšing le gantši nako e ya be gore ke Josefa jalo o nyaka go ya go registera kereke go la kua Pretoria santse a ye go e registera. O ile ga a fitlha kua ntshe ba ile ba mo nyaka mangwalo ka re o ba a sene mangwalo ke ga a bodiša banna ba wa rena a na liter e ka tsena ka gara ga liter engwe ra koko na koko lepotlo le la koko e ka tsena ka gara lepotlo le lengwe na a go tša gore no eo a se nto e kgona
ke ge ba mmotša diputso le ena ba botša rena mpotse rena Jesu ena ba botša re mpotse rena Jesu Kriste o tsene sefe sekolo ba botša gore potšišo ke thata ka gore Jesu Kriste a senke a tsena sekolo le ba gana o ile ga e tla go gongwe a nakwa mare ba stata ka no tšatši ga ke tsebe le ka nako mo ile ke le mosegare o ile a thoma a gana a fitlha moo a ke tse nna o ya tsena ka koloing a rapela re jo tšatši le gole go a change ya re go le mosegare ya ba bošego dikolo di a thoma go la ke ge ba yo monyaka ba mmite kore a thoma go ba dira motlholo ya be golo ke gona ge kereke e registara ke lebetse ngwaga mogala di re botse gore bele ka ngwaga mang hei ya be go le gore no go leka kwena ka re ba tšheba modimo wa e tswa sekolong ka swa e ba mmitara mapanta jale ke ka mokgwa kereke ye ya ZCC e le go ya tswa rephatepedi ka gona bana bešo nna ntato ula a no re tsopolela a re tsopolela ka history jalo ke tabe ke rono e ke tlo tšea bitulo go le mongwe a ba bolela ka mola a bolele nnete ga tsebe o ne o kwa bara nna be re kwa kgodi e tswa go lerotseng ga re botse jalo ke mo ke ile ka kgona go bona gore ka nnete wa re ntate Mokoto o ba bolela nnete a re no monno ba re ke Kgotso Sethuntšha ke nnete ke ena a ile go a ba fa a thoma go ba fa maatla ka baka la gore wa kwa gore no monno o tswa ba re ke Nzimande o tswa a Leswatseng go ra re e Kgotso Sethuntšha ka ge a ile a ba le o ba re ke nno Mokoto mola re ke nno Makalanga o monno wana kua a ile a re a kgolane le yona o kwa Swaziland jalo wa kwa gore taba ye ke taba tate Mokoto o re butse maahlo gore kgone go tseba ke ka baka leo bana bešo le nna ke tsopolago se ntate a ile go a re botsa sona nako e ke sa le ka kua godingwane ke dutse 5 years ka molanse lo tše ntšhi ke di bone jale no ba gore no tšatši le ge nka ba le tšhalete ke kete change radio ke hlalose tša leeto la ka la bophelo jale ke no ba ke sa ke bana bešo matogo a se gona ke palela ko go tate change jalo ke a leboga ge le kgonne go kwa boripanyana jo ke bo swerego le kwengwe ntate o ke tla mo tsopola ga nnyane ga a bolela ona ga a bolele nnete ke ya leboga ke a leboga ka moka ba change radio mo le ka beleng thaitse ke le gona ke re no go ba go boa gape re kopana gape mohlomong ke tlatla le se sengwena ka tšatši le lengwe ka tšwela pele ke a le leboga ke re modimo wa khutšo a be le lena tanko